Niki mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Dwagung Putra. Nggih. Mumpung puniki gedané titiang akéh, wénten sapa malih jebos malih. Titiang nyebat pelincar. Iya, nyebat siang bawak niki. Idep-idep angin ngilangan asam urat. Syukur aja mangku. Nggih. Ada. Ya sampun ngayah niki Ratu menawi sing kepayun ya, Pak. Uli mangka niki segar ayu. Jadi, napi? Nggih, udah Bangli ini yang mereka ini. Ya. Bapak, nanya ke Bangli ya. Aduh, sudah, aduh. Bener kan, kayak ngerti. Méméknya. Aduh, ampura, Ratu, ini dasar sami jadi adi atur titiang awis sampun ayah mriki, Ratu, napi malih ke gumi seni dan sana malih titiang mantos sambil kelicak-kelicak. Aduh, penonton niki yadian wénten ring gumi seni, Ratu. Dah, melinggih, Ratu. Ping kuda aja titiang aturang ayah mriki. Penyapa, penyarep tetep luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan ring Ratu, sami-sami ring Ratu. Aduh. Nah, nika mawinan titiang bangga. Kalau pun wénten dawuhan ayah mriki bangga manah jadi. Ulin telun nyata pulas-pulas. Kalau ngendang ayah mriki. Tapi ngawinan sapunika. Titiang manah, tapi ngawinan. Kadi wau sampun Ratu. Ring jeroan titiang genah mabayar. Oh, undang jit negak sampun sibuk istri-istri samian. Wénten nyemak kopi, nyemak gunung, wénten nyemak naring. Gelas udah mau kinyuk kan jadi berjalan. Oh, jadi Ratu. Mana ija yang sampun mriki? Ija wénten nak bojo. Samian cantik. Siki malih. Yang tadi bang, ya, oh, 17 tahun, nyusul. Ih, manis. Oh, niki anu manung bajang-bajang cantik-cantik, manis-manis, kalah tidak kenyang. Ini manis, manis. Oh, ini harus. Ini macan. Jadi, ada apa? Yang pun terbayang. Beli kunyit sama londong. Ada kunyitnya gigis londong. Ampura. Namanya apa yang biasa, aduh, tapi tetap cantik. Aduh, yang ada nang rumah, nang. Tahun muda sampai medal, gitu sih. Yang tahun 43, aduh, tapi cantik. Aduh, tuh. Yang tahun 80, ampun, ampun lagi. Ampun. Oh, ini kan cantik ya, oh, tuh. Sira ya seumuran yang tahun 80 niki pun bajang. Ibu sampun bajang tahun 80? Sampun. Ampun. Pasti pengalaman cara tiang kok nggih. Yang dumun metunangan atau tenang mau nape? Paling ape apa sih ada? Paling agak. Ya, oke. Pasti pun yang tahun 80-an pun bajang. Ya, nak metunangan dan ngangon ape, paling agak dikayahin deh, Pak. Ya, cara mangkin, ingat mencelep ke kamar mandi, cek bior, cek ceres, gitu. Tidak nak keripik, ini kebuka aja kayak. Itu mangkung ya. Ini jangan mangkung aja. Pasti pun. Ampun, berhitungan tahun 80. Jadi, wau tiang ten liang. Manah ngaturang ayah mriki. Ampura, ampura. Wénten nyesel. Terus wau tiang ketemu sareng jero. Ten nangis. Aduh, nangis. Wau nunas pijo kotak. Dan artiné nyeselé napi jero mangku niki dos sami atur dados wau panggih tiang niki sareng tiga niki to. Pak tiang kari bajang, Pak tiang niki kari truna to. Yang ayah mriki bisa majodoh tidak agana to. Jadi, adi jeg berasan sané Pak makenyem. Ya, ya ke Bangli, keberatan Pak ke Bangli. Piratu ampunan nak majalan ke Bangli. Ya majalan ke Telun Pak sing. Nggih, tapi ya tahun 80-an yang metunangan mangkin yang curhat ring dan yang sareng sami ngaturang unduk yang tahun 80-an pun bajang. Lah tunangan di kayuh injep. Kayuh ketukare keripik ini tuh. Yang nyemak unduk. Tuun kedukané kemalun, tunangané tuun keduka, nyelepék di punyan jako. Tiang taén kanti nagih bulung, Bu. Nyelepék di punyan jako. Mau siap yang, oi, jelema apa toya kénten keneh itu. Saru. Padahal bagus. Penabuh tiang ganteng-ganteng, bagus-bagus kalah. Kari bagusan kurenan tiang. Sedih nih. Tapi dia mampu. Kari bagusan tunangannya. Bagusan bedik raksasa. Nah, tiang bocok, Bu. Dia oleh tunangan pembagus. Tapi biar dia bocok, wénten yang menarik, Bu. Ini, Bu, tapi dia mengada tertarik. Hanya suling. Tahun 80-an, dia nak ngelemasin cewek. Ulian munyin suling bisa tertarik. Ulian rayuan bisa tertarik. Ulian gending bisa tertarik. Yang ulian munyin suling. Tadi bujuh bibih tunangan kayak nyuling. Jadi tukang suling ya kan. Oke, ya, terus, terus. Sulingin pengingat mémék ke masa lalu. Gitu. Ya, di bawah itu kan, aduh, lipat sulingnya, tapi idang modern bagus. Yang suling-sulingan mémék tahun 80-an, aluh, gampang, tapi menarik. Contoh. Aduh, luar biasa. Sus, nyanan macam mana ini? Apa yang tukang suling di dalam tepuk tangan, cuman, aduh, aduh, Oh, yang tukang suling dan niki. Coba, coba angkat tangan tukang suling. Sini, sini niki. Oh, nika. Adi, Pak, tukang suling tak? Gas pidan nika. Wénten pelih ban bisa iki ngidip yang halus. Kebetulan. Mula tiang nih, mula lengah pangadukan. Soalnya kan penabuh dua ratu yang darahang Jawa Ambangan sedang tajam kok. Tapi malih di bumi seni, ampunan kalau lagi latihan. Ya, permangkin punya kerjaan tuh. Tapi yang undang batik tuh. Oh, tuh. Tuh malih tukang kendang ya. Itu mau WA ndak tunang. Apa di petang tabrak. Jadi itu Raja Muda Drama Gong Sancaya Dwipa. Sebenarnya aku jangan rayu tukang kendang, Bu. Dikit-dikit ada ingatkan siapa tuh. Tapi aku nanya, semua-semua udah ada, tenang. Sebenarnya aku tukang kendang. Anggapnya nenek bajang. Ajin ngerayu nak bajang. Contoh. Beli Agung, Raja Muda Tuan Putri. Dados sida madagian Beli Agung. Ini tadi untuk keberatan ada Tuan Putri. Dados sida madagian. Napi perbedaan gedung bioskop ajak tiang Beli Agung? Napi? Ayo, Wak, ayo. Napa aku video kan masalahnya? Nah, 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 nih, nih, sebelah tadi. Nah, ini gue si tipis nih, dah. Mentimun pakai kumis ada gula, ada semangka. Kalau dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Nah, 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 anggap ya. Ah, itu takut ya, Ratu. Mana umpama nih, bangun contoh, beda dulu, sakit buat tunangan, jadi yang rayuan pastinya. Oh. Apa perbedaan gedung bioskop ngajak dia? Ayo, siapa bisa menjawab? Apa? Adi lengah aja mudahnya dia. Perbedaan gedung bioskop ngajak tiang, kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang, tayang beli. Nyawa mau kriyokan. Nah, niki mangkin mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Lingsir. Ngapain aja muda Dwagung Lingsir. Dados sida madagian. Napi perbedaan uang sareng Dwagung Lingsir? Napi? Adi lengah Dwagung Lingsir ini. Oh, mangkin cando jalan kan. Perbedaan uang sareng Dwagung Lingsir. Kalau uang masuk di kantong Dwagung Lingsir. Kalau Dwagung Lingsir masuk di hati saya. Nah, sana itu. Cangkem kayaknya pasangnya bulan kan gini. Bang, kalau kadang yang uduh. Nggih, Ratu. Ampura. dané titiang sareng sami Ratu. Nika kadi atur titiang wau nak liang-liang, manang aturang ayah mriki. Bangun, manang apa dén aturang ayah mriki ring gumi seni, kinten yo. Ratu pamekas titiang. Wénten raris pinaka sisia, pinaka panyuwang. Boya wénten sios wantah iriki genah ring sétra Gangga. Wewidangan jagat Kusuma. Ngiring raris kadi sapamargin sesuunan titiang. Ida mawasta tapi pakulun titiang, Ida Diah Glegek Tunggal. Yéning uninayang titiang saktian Ida Ratu. Sampun kalokah. During sampun kajana loka, ngiring jagat Ratu. Ikut PKB ya. Sakémaon lédang ring para sisia, ring para panjak. Punika kawinan titiang maweweh-weweh. Diantukan sampun galah mangda titiang nukih matur. Mangda sangkaning titiang ngredang kawibawan Ida. Pinih becik Ida aturin titiang medal. Sayaga ayak medal. Ai, Ratu, Ratu sesuunan titiang Palungguh Ratu. Riantukan sampun ada, sampun angkaran titiang di sapangedah Palungguh Ratu. Ai, inggih, durusang, durusang mangda Ratu.